Kamusta ang practice? Enjoy? Kay Bright? Kamusta practice, Bright? You like it? Ha? Ha? You like it? Ano man? You win the match? Apa. Congratulations. Maupod na sila, tatay? Dili lang sila, oh. Bilin lang kamo kung gusto nyo. Pito lang kamo karon. Oo, Ha? ulat lang kamo to sa waiting shed. Ulat lang kamo daw. Sweeting shed kay mabalik lang kami dayon. Dira man lang kami sa ano. Ha? O ano ka? Uhaw ka na? Di ba tayo sila pambakala, no? Ulat-ulaton nyo lang kami, ha? Kay ma-deliver lang kami, anay. Arya, magasto kini. Baka to, ano? Tubig. Oo, dira ka mulat sa waiting shed, oh. Kay mabalik lang kami dayon.